Hoş geldin kızım. Hoş gördük baba. Bana Ertuğrul'dan, Söğüt'ten haberler getirdin mi? Getirdim. Hem de fazlasıyla. Demek Söğüt pazarı sandığımızdan daha büyükmüş. Ya Ertuğrul nasıl biri? O cesur bir adam baba. Obası da, civar beylerde, Rumlar da ona sadakatle bağlı. Söğütlü Rumlar kendi imparatorlarının değil, onun topraklarında yaşamayı, onun tebaası olmayı seçmişler. Bunu yaparken de kılıcının gücüyle değil, adaleti gözetmiş. Hoş. Konya'ya gidiyor olması işlerimizi kolaylaştıracak. Döndüğünde bambaşka bir Söğüt bulacak. Ho! Sultan mühürledi mi fermanı? Evet beyim, mühürledi. Tuzak kaptan! Atlar! Ertuğrul! Kardeşimin elini kesmişsin. Senin yüzünden öldü. Hadi şimdi göster bakalım yiğitliği. Kardeşinin elini kestim, akıllanmadınız. Şimdi senin akılsız başını keseyim de yiğitlik nasıl olurmuş görün. Kardeşimin intikamını yerde koymayacağım. Önce senin, sonra bütün o bandakilerin kellesini alacağım. Saldırın nökerlerim! Haydi Allahu Ekber! Ya